Wah, chumi lo. Ari ta bidun sa. Hello everyone, kardom khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Netum ke pini ta pilo puthot festival along an pale dunpo pulo. Kronjirso ke nangkangnek lok lo sen. So, Kronjirso. Ningke Krisha pen apisar. Lata ningke charong lok lo. Pini ke apisar atum vang ma hedi. Krisha ke apisar atum vang. Amat apisar atum lo se charbak lo. Anke ningke charong lok lo mo pen ta ati pen achu kechivung lok lo netum non si ke bar lang traffic kuri dun di poto vesan. Netum bar thekthe, osomar pen majat pen ma hedi tong thekthe pi ada bang. Kachesik ke arji ding pik lo hem asor abang ke. Pini last lo. Hem asor pini last lo kali he, hem asor singjam. Seta hedi pilo pupo. Apai ve last festival lo mati di. Pining ke lasi. Singjam ta ne ta singjam alang bang ke ta singjam longlo te lake. Do ne de iti mati anta dambor ibor ade lo. Iyo, Nothengpi ta chethon pon lep lo. Achu la nephan gift nangpi a Nothengpi lo di. Thank you lo dei nang nephan ekdom gift nangpi man ne non festival ho chethon pon longlok lo. Chelon ma chelon le nang mo pen nephan nang la. Chelon, chelon oma. Chelon pik an ma chelon hoi pu bang ma. Chelon, chelon pik. Chelon pik ta ha pini ke. Pulo jo. Dak ka. Pale dun thuna pini ta, pini ke ne pai pen nini nangdunde to velang an lo pot lang le lo thala tumi. Hala nini bang ke akeng ta un-e mati ti. Amat si, he, ne ke therak ong pu to ve pen ta amat, Diphu Duhot le festival lang longle pin lang pu amat si paklang pon ma. Non, non ve bang edunde lo tho. Pen dam serang oi, pu long lo netum aphan aning nang siksak dun chesik. Non bang ke angbar long chit lo. Te, ta langso an le pale dun thun thun, pale dun thun nang de. Mana paklang pon thu bom pon netum. Neti tum ke aphrang dam lo aphrang gari la tumi. Te, ta langso. Jo achu kechivung lok lo latum ke. Alang ke achu avedet mati di lasi achu nangvung relo. Hala nangchu style pulo Kronjir. No, no, de, ati lo. Pale ponpo. Ro ta ning charong dun ong lake kan lok lo ye. Jo ke kan lok lo lake. Ai, mama nang eto bena melo ke pai bilo ne nang melo de. Monit dopik jo, ekdom. Ha, photo ma? Nesopi bang ke Taralangso nangle rok pen maning karong lo athema hadak ke light dopik monit dopik mati di. Osomar ke, pilo light lo pulote mek kelang aning cheparong thek-o mati di, kekan dun lok lo halapu, banglun kelun kekan lahai asi ta dokok mang ke alang bang ke kekan dun lok lo. Lasi alangphan pajuipo, ajatpo pulo hedi. Alang ke lahai light si kejong pon lok, kelang pon lok lo hala angsong hala decorate hai light hai do mati di. Amatsi laso aphan si kelang pon lok lo mo ke monit ke-ong chepek un-e dam un-e ini ke hodai ke atovar khali titi mati di la Taralangso ke he. La festival lo pulote anta monit chepek un-e lo nongve bang ke bisi lo ke-ong, monit he chepek un-e pin lo athema Pawan Deep ta vangji mati di, Pawan Deep kevangji apotsi monit la-an sose lo khelo khelo pen ta vanglo. Adung arai atum ta vanglo, netum bang ke Pawan Deep ke langdun un-e lo, pelo, der der opong ke hala Krisha aphan ta mathapo mati di, monit do-o mati achar pen pothek an longle. Aphrang Krisha bihek asonte, nangpaklang pon longji Pawan Deep aphan ta, non bang ke lapu vangbom vangbom hedi Facebook along ekdom kachethangnei Facebook doctor pupu hedi lalo kachingki kachethan kachingki meso kali. Ne alang pen ne chetong te pin lang. La non dak Taralangso alongsi first kachetong longlo kachingki longlo sitame hedi alang ekdom pula pilo hodai chetong longver chethan chingki longver asonsi hedi. Kachingki kachethan chingki me-o free pik la, monit aphan he, alang, pilo Facebook along ason lo non bang alang te kedam pu tang ho. Nimso chirung pu ya. Langme-o titi teke langjun pen kani kanvang ta. Mama? Mama? Lake kelang lok lo arleng yang si. Jo ho pahalo pu nimso chirung pu lang ano ma. Turururu. Tu Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Pu pongsi vut po non vo kangreng ase ya, di ma? Oh, baideo. Yo, ari chisan, chihing ali. Jambuli athon lang, mepik latum Jambuli athon. Kekan langdun-et pen netum abangke alomso lapu bojar ahin vangjuilo, aningkanvang asonsi penang ta mir haihui chonam ponji pu. Pilo ke, kepho cheng adokan alongsi mir abang mati ning doklaplo. Bojar edi osomar pen mati hili penat ke arleng hoi, abangke hili pedet dele he Taralangso ke arleng hoi hai angse mati di dam un-e osomar pen ke. La kepho cheng adokan along pensi, dak pensi nangnam rui rui lo si hini amir he, asap ador kekom kekom amir. La pilo bougainvillea abang so color abang ne long ave ning dokpiklo. Akaprek prek amir ta dopik langme-o a. Anta ne abangke van ton-edetlo athema gari ta heloving, anke ke-ot ton-e, anke krisha pu abangke pilo singjam ok ringno mati di, la abangke alomso netum nangjuidun ma hedi. Ton-e ong ma gari arlo dokok ya lo alang abangke, anke la-an ke netum si kejui le he, anke halahai ke-ot hai ta siksak hoi mati. Aphi aphan ke hanglo la mir hai nangthon un tha pu abangke, alang vang man mir hai abangke thon nam-et le he, netum abangke exhibition an vangve pinlang mati di, ana festival nangkelangdun ta. Amatsi krisha aphan paklang pon aphan exhibition na dam le he. Anke arlo lutpo pulote elong adokan me kethor mat hedi. Sob adung arai adokan along ke mihi angse mat lut un-edetlo ne abangke la. Ne abangke undetpo he, krisha aphan abangsi mathalo mat lapu paklang phrui phrui lo he. Osomar na kethenei lapu exhibition at ke kevang nang hedi kenangsot lo athema kachinine ason tame dak chinipo, ketheklongle ason sitame dak thekpon longpo mati di, ili akethenei osomar na hedi. Lasi lapu paklang pon aphan kevang la he netum ta paklang phrui phrui lo. Inihut ke lahai ason theklongver ave mati di, elongvet adim, iphongvet adim along ke. Non ason festival ahut pulote dak amatsi ajat ta do-etpo mati di exhibition a. Non abangke me-olo ahem ahem kim-et ma, aphrang netum asongko abangke lason ahem kim ke mati di. Terek voi titi exhibition konam yang tiki bi pu lason ri nang-o titi. Laso bi abang mate bhari abi kethe. Laso bi ke aningkanvang ta lason akethe ajat van van thekdun longlong la festival kelangdunlo pulote. Chuning abang mate ne abangke festival lang-un joplot lo he. Langdun un-edet ma penang abangke nini langdunlo. Abi ta kimi renti kethe renti ti he. Mang oprongpo kopi asi ne, pini ke monit atum netum aphan nanglang prong ma pu lason lo. Netum ta exhibition pen damlongle lang, exhibition pen damlo pulote hadak nete atum pen chetong neng dolang athema chekak laplo. Aparty the-ong abangke monit ta do-o mati di. Bo sonson ne la bojar kori ahut ba kopine program langdun ejak ahut hedi. So chekak laplo, ejak tenge bojar kori dei, ejak te program lang pu netum abang program lang-et si bojar koriji pu amat. Chekak dun daklo netum abangke, non abangke chetong dampo nete atum. Exhibition adung a stage along ta dak hedi, lun kelun kekan loklo, ladak abangke osomar atum kan lang me-o-o titi. Netum abangke sitame ladak program me lang-ondedetlo. La exhibition lang kang phrui phrui ma hedi, exhibition ta kelang pajutdetlo, netum abang dam un-e ong, ke monit ke-ong aduk mihi pen ma he. Exhibition kelang ta pajutdetlo. Lapen program ta langdundetlo, la nete atum pen chetonglo. Thot chetong dam neng mati di, chetong dampo la nete atum pen chetonglo te la sing ke hem dampo pulo, aduk ong singjam ta longpo. Longpo mane singjam me kelong tang la hedi, lasi pisipo pu alam lo, la aduk la kangsam lo putang pulote. Tangte mo next vlog along le chetong thu nang, kardom. Bye bye. Lirseng pani puri kecholo, krisha ta thur-etlo di ma. Lirseng krisha ke lapen ejui loklo. Thalang jojo ati pani puri kecho lang tha. Nang ta chot tanglo bo. Nalo de kronjir e. Hau pusi de popcorn chok kronjir atum abang he. Monit thuke de dopik. Alu pen lipai ako. Alu pen chonoi ta. Ba chelon pik lo ina. To Lirseng pung lang tha. Lirseng. Le pung lang tha. Wah, chumi lo. Ari ta bidun sa.